sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka tale kina vei kemuni kece sara gone ena kena dau vakabula tu mai na porokaramu vakarautaki na Rakavi Me iCavai. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na lewe i Viti, ka vaka tale kina vei kemuni kece sara ena noda veibaravi, vaka tale kina mai na veiulunivanua, vei keda ena veiyatu yanuyanu, ni bula vinaka. Ena noda veikoro vakaviti, ni bula vinaka. Vaka tale kina vei kemuni kece sara na dau sema tu mai ena veikoro ni cakacaka, ka nuitaki ni da vakamuria tiko mai vakavinaka, ka vakabauta ni levu na lesoni vinaka vakabibi vei keda na vakamuria tu mai na porokaramu eda sa vulica tiko ena vuku ni veitalanoa eso sa da rogoca tiko ena veimacawa. Kau vakabula tu ga yani vei kemuni kece sara na dau vakamuria tu mai na porokaramu vakarautaki, vei kemuni kece sara na sema tu mai vanua tani ena vuku ni lakolako vakaqito, vaka tale kina na vakavuli kei na cakacaka. Nuitaki ni marautaki tiko mai na noda dau veiciqomi tu mai ena porokaramu vakarautaki. Ka vaka tale kina vei keda na sarava ena television, kevaka o sa calata ena television, sa rawa mo na raica tale ga ena Facebook ni Mai TV. Kevaka o na raica na Facebook ni Mai TV, kevaka e so mada ga na porokaramu ka vakabauta ni o sa calata mai na vica na gauna, rawa ni o na raica lesu na veiporokaramu eso ka tiko ena Facebook ni Mai TV. Io, tomani tale tiko na noda veiqaravi ena macawa oqo, ka vakabauta ni sa da nanamaki tiko mai kina noda vulagi ena macawa oqo, noda vulagi tiko kina e dua tale na turaga, Penaia Leveleve, ka vakabauta ni dua tale ga na gone sa tiko tale ga kina matatimi ni Fiji Bati. Vakabauta ena rairai vinaka me da na vakabula vei koya, ka me na qai vakatalanoataki koya, me na tukuni koya, me rawa ni da na matata sara vei keda ena siga nikua. Ni bula vinaka. Bula vinaka saka. Ia, ni bula. Taumada au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou na siga nikua ni vaqota na kena rairai. Dua tani noda ituvatuva, dua tani na ituvatuva e cakava na Kalou. Vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ni digitaka na yakavi vinaka oqo, me da veitalanoataka na veika keda lako curuma, uasivi me laurai tiko kina na Kalou. Au vakamacalataki au taumada, na yacaqu o Penaia Leveleve, cavutu mai na koro o Urata, na tikina o Wailevu, na yasana coko o Drove. Na noqu itubutubu turaga o Inia, au vasu tale ga na koro o Nakasa, Wailevu, ena tikina tale ga o Wailevu, na yasana coko o Drove. Ena yasana o Cakaudrove. Ena tauni kua, au vakamacala tale vakaleleka na veituberi lako curuma, sega ni rawarawa, lako curuma tale ni se bera ni takali o marama na tinaqu ni se kalai. Ni se bera ni mai susugi au na marama na tinaqu vakacabecabe, kau sa dau wilika tu ga mai tinaqu dina. Baleta ni se vakila mai ni boti ni yaloqu mai loma ni se susugi au mai ni se kalai. Sa dina. Totoka na vakamacala sa da mai rogo toka me baleta na nona bula na cauravou oqo, kevaka e se cauravou tiko. Au vakabauta me da na qai taroga vakamalua kevaka e so tale ga era tiko ena via vakatataro mai, kevaka e se cauravou tiko se sa vakawati. Au vakabauta ni totoka na noda sa mai rogoca, sa da mai veikilai rawa ena gauna oqo. Ia, sa vinaka, totoka dina na nomuni vakamacalataki kemuni kei na gauna lekaleka, kei na nomuni vakamacala lekaleka me baleta na nomuni qaravi mai, e. Au vakabauta ena vuku ni porokaramu vakarautaki na Rakavi Me iCavai, e tiko kina e dua na taro ka vakabauta ni levu vei keda na dau vakatataro kina me baleta na vosa oqo na rakavi me icavai. E tiko na taro oqo, e ka ni cava mada na rakavi, kevaka eda kauta mai na noda vosa, da vosa vakayagataki. Ka ni cava mada na rakavi? Se kevaka e sa da vinakata o keda me sa da digitaka me dua na noda cakacaka ena cakacaka oqo na rakavi, na qito oqo na rakavi, ena taro na lako mai kea, a cava ena solia mai vei au? E vakabauta e levu vei keda sa vakadinadinataka na vinaka ni rakavi, ka vakabauta ena siga nikua, vei ira na lewe ni vanua era dau vakamuri tiko mai na porokaramu, e rawa ni o ni veiwekanitaki kemuni mada na vosa oqo na rakavi. O nomuni bula kei na vosa oqo na rakavi. Vinaka, taumada na taro vinaka qori, na taro na yakavi nikua, na rakavi vei au e dua na tiki ni bula. Na rakavi tale vei au e dua na ka au se vakaveiwekanitaki au ni se ka lailai kina, se dau raici tu ga mai na ka lailai, na polo, veika kece era qito ga e senivala, sa dua na vanua ya au dau tatadrataka tu ga mai. Na rakavi au sa qai dau siqema tu na gauna se ka lailai kina, qo e dua dina e tiki ni bula. Dina ni iVola Tabu na vuli mo qarauna sara vinaka baleta e lako mai kina nomu bula. Ni sa mai rai tale dua na katuba qo ni rakavi, taledi solia vua na Kalou. Sa qai se buci na lomaqu mo veisemati au sara vakavinaka baleta kena qito. Baleta au kila na levu na ivurevure tu qo, qo tale sa ivurevure ni bula vei keimami na dauqito na gauna da donuya tu na gauna vinaka qo. Uasivi kei na vakataucoko kei na bula. Ni vuqa na gauna keda sa dau kila tu ga ni sa sega ni vinaka na ka taucoko, e tu tale so me gaunisala eso me da rawata kina me da bula kina. Io, vei au na rakavi e dua na itiki ni bula tu ki noqu bula, uasivi me na vunautaki tu kina na vinaka ni tukutuku ga ni Kalou, se koya na solia na taledi, baleta au vakila tiko na taledi qo e sega ni noqu. E nona na Kalou, e solia ga mo vakavinakataka, mo vagataka sara vakavinaka. Baleta me na lesu vua na Kalou, me lesu tu ga vei koya na lagilagi. Sa dina. Totoka dina na nomuni vakamacala me baleta na tikina. Au vakabauta ni rawa ni na dua na italanoa vinaka vei keda. Ia, ni bera ni na qai tomani tale tiko na noda veitalanoa, vakabauta e na tiko tale ga na veika eso era vinakata o ira na lewe ni vanua, era sema tu mai na gauna oqo, ena kena rogoci se kilai na imatai ni gauna ni a tara kina na polo, kei na gauna lai veisau kina na nomuni vakasama mai na gauna ni vuli me yacova na nomuni sa nakita na nomuni bula mai yalomuni mo ni sa digitaka na rakavi me dua na cakacaka. Vinaka, se tekivu taura na polo rakavi, au se gone ka lailai, se tu kina i vale, sa dau lai cakacaka noqu itubutubu, dau dua tu ga na polo lailai tu i vale, polo rauni tu ga, sega ni vaka na polo ni raka. Dau vaqitora tu ga, sa lako na gauna, sa raica na gauna era veiqitaki tu, sa qai dau muci dua na lomamu, o yau tale ga. Gauna ya se dau lako tu mai kina o Wesele Serevi, dua na lomamu, dau veivakataki ira tu. Sa lako mai qo sa qai vakila mai vuni yaloqu, se ka lailai tu ga, e ka dina tiko na ka ra cakava tu qo. Sa qai vakamurimuri, sa lako lai qai tara mai na timi ni koronivuli, na koronivuli, gauna se primary school tu kina. Lai cabeta mai, sa lai toki mai Suva na cakacaka vakamataivalu noqu turaga tagane tubutubu. Keitou mani dewa sara i Suva, sa mai kea sa qai mai bucibuci tu na yaloqu me dua na siga mo na rawata na qito, e. Na ka au tatadrataka tiko. Mai kea sa qai lako mai na primary school, e qito mai na sotasota ni koronivuli lalai, sa mani yaco na gauna sa lai qito tale mai na secondary school. Yaco mai na secondary school sa qai rua na isotasota dau lako tu kina, na term one dau lako tu na sotasota ni Fiji Secondary School Rugby League. Kei na term two dau lako tu kina na sotasota ni Fiji Secondary School Rugby Union, se na Deans beka dau vakatokai tu. O, ia, dua na taro takoso mada, vakacava na gauna ni sotasota mai na koronivuli, koronivuli cava ni a vuli tu kina? Au a tauyavu mai na koronivuli o Ratu Sukuna, tou volekata ga na vanua au tiko kina mai Nabua. Vanua ya sa qai mai ciqoma kina, sa qai vakila tiko vuni yaloqu ni e ka dina tiko na rakavi. Sa dina. Totoka dina na italanoa da rogoca tiko ena gauna oqo. Au vakabauta me dua tale mada na noda cegu lekaleka ni bera ni qai tomani tale tiko vei keda na noda veitalanoa me baleta na rakavi mai Cavai ena Mai TV. Ena Rakavi Me iCavai, tomani tale tiko na noda veitalanoa kei Penaia Leveleve ena siga nikua. Penaia Leveleve, qo au vakavinavinaka ni rawa ni keirau mai sota. Qo dua tale ga na gauna balavu. Qo e dua sara ga na tavalequ mai na koro. Kau vakavinavinaka ni bau mai dabe toka na dua na gauna bau veitalanoa kei na dua sara ga na gone. Rawa ni vakadinadinataka qo na gone sara ga mai na koro, dua na tavalequ. Au na qai talanoataki koya vakamalua tale ga ni vei keda. Ni bera oya, o koya mada ga me se talanoataki koya ena nomuni sa vuli tu mai koronivuli mai RSMS. Ena gauna ni vuli. Rawa ni talanoataka mada vakaleka me yacova na gauna sa lai veisau kina na lomamuni, mo ni sa digitaka ni da tiko koronivuli, lako tiko na vuli vata kei na qito, e. Na nomuni sa lai digitaka, mo ni sa digitaka na qito, mo ni sasaga kina, mo ni rawata kina na nomuni bula. Vinaka, sa toso tiko na qaravi vuli, toso tiko na vuli na veiyabaki vakacuru kina ni Ratu Sukuna. Sa veika taucoko, noqu bula taucoko ni yadra mai mataka sa tu ga noqu vakasama na polo ni rakavi. Dina ni levu na qasenivuli ra kilai vinaka tu, sa na tukuna iko na gone vinaka, gone vuku, rawa ni o sotava sara na ka qo, rawa ni o cava dua na vakataki ni vuli. Io, mai yaloqu, e nodra tukuna tu mai, e sega ni yaloqu taucoko tiko na vuli. Sa noqu vakasama tu ga na rakavi. Sa yaco na gauna, sa ka ga au sa vakila kina niu sa lai yacova na form 6, au qai failtaka, na sega ni rawata na maka meu qualify vei na form 7. Na vanua ya sa qai yaco mai na nomu, ia noqu itavi beka na isolisoli beka ga, meu sa qito ya. Meu sa qito ga, me tou kila kina na talent solia mai qo, dina ni levu na talent era ni rawata kece, levu na isolisoli solia vei keda na Kalou. E ni keda sega ni qarava rawa e rua na ka, e noda vata na vuli. Sa qai lako mai kea, au sa sega ni taura, sega ni qarava vata na vuli kei na qito. Na au sa qai taura, au sa na qito ga. Sa lako mai kea, au sa lesu mai koronivuli, sa qai lako mai dua noqu itokani, kerekere tu mai, dou lako tu mada i vale. Drau sa sega ni veivuli. Sa qai lako, sa lai dabe nodrau itubutubu, sa qai vakadaberi keirau. Sa qai vakasara vaqo noqu itokani, na nona itubutubu. Cava nomudrau rai? Drau se veivuli tu ga se sa sega? A dua na taro au na sega ni guilecava dredre tu noqu bula, vei koya tale noqu itokani sa tu sara mai New Zealand qo. Na taro ya vaka meu sa sega ni keimami, kevaka au sa lako mai qo, me dua na ka me na yaga mai na noqu bula ni deli vurau. Sa kila, au sa digitaka me keirau sa qito rakavi ga. Sa qai dua na malanivosa au na sega vakadua ni guilecava, sa qai tukuna, drau qito sara, me drau yacova sara kei na vakataki ni drau kila ni drau na rawata kina nomudrau bula ena ilakolako qo. Sa dina, io, o ni vakaraitaka tiko ya ni mai koronivuli, sa qai kauti iko na nomuni itokani kei na nodratou vale, sa drau qai lai tiko kina. O kemuni ni mai koronivuli, o ni sa lai tiko vata na nomuni itokani, se o ni lai tiko tale vata kei na? Sa tiko sara kei noqu itokani. Sa yaco na gauna keirau sa tiko vata kei, sa meu kaya tiko me oti ga na season ni qito ya, meu sa lesu tale vei noqu itubutubu turaga. Sa qai dua na gauna meu sa lesu tale, sa qai taro noqu itubutubu turaga. E ca, kakua ni lesu tale i vale, lai vakaraitaka ga vei nomu tubutubu turaga ni ko sa na tiko i ke. Baleta o rau na luvena, rau lewe rua tiko na tagane. E rau lewe rua na tagane, keitou taba vata sara tu ga. Sa qai tukuna qo mo rawa ni tiko vata kei rau, mo rawa ni keitou tiko vata, me keitou veimaliwai vata. Vakasimi na bula ni qito. Bula ni qito, ni a sa qai lako i vale, lai tatau vei rau na tubutubu, au sa na lako qo lai tiko i ke. Dina ni dredre, rau sega ni ciqoma rawa na noqu itubutubu. Ia na yalo ni gagadre noqu veitoso, noqu sasaga. Au sa kila qo dua na katuba tale ni vakavolekati au, baleta meu rawa ni train kina vakavinaka, meu focus mai na veika kece au gadreva. Sa dina, na gauna sa lako kina i kea, sa lai tekivu na nomuni qito. E tekivu vakacava na nomuni sa nanuma mo ni lade mai na nomuni qito ruarua tiko mai na Union kei na rakavi, kei na rakavi 15, kei na rakavi 13, nomu qito ruarua tiko mai ya, nomuni qai lai digitaka vakacava mo ni lai qitora na qito rakavi 13? Io, sa yaco mai na gauna sa vakila ni baleta au kaya tiko mai liwa, e sega ni qarava vata e rua na ka ena dua na gauna. Sa rawa ni tereni tiko mai ra, so na gauna dau tereni mai ra, so na gauna dau tereni cake. Sa qai digitaka me dua mada na yabaki mo tovolea mada me dua mada na qito. Sa qai yaco gauna sa taga mo tara mada na rugby league. Baleta na rugby league o raica e totolo sara kina nomu cadra cake, totolotaki nomu veikilaitaki tale na bure turaga ni qito. Mai ka sa qai dua ga na yabaki, 2014, au qito ga vei na reserve grade. Mai ka ga tu sa qai digitaki au na coach se i cake meu lade cake vei na Premier. Au se yabaki 19. Sa mani vakatovolei au sara meu lade, meu cake meu na qito vei na Premier grade. Mai na yabaki tu ga ya, keitou yacova sara kina na final ni Vodafone Cup. Ko dau caka tiko i Viti, noda vanua, keitou final kei na matatimi mai Sabeto. Caka na ANZ Stadium. Mai ka tale au sa vakila tiko ni qai tiko vei na timi Nabuya, sa draft-taki tale tiko meu squad tiko ni under 20. Dua tiko na under 20 ni Fiji under 20 na yabaki ya. Dua na timi dua me atua mai qai mani cala. Io, mani toso tu ga na kaukaua tu ga ni sasaga, na gagadre. Me vaka ga na bula ni dau vakarakavi ni dua na cauravou. Io, ni oti mai na nomuni, mai na under 20 ya, ni sasaga tu ga me yacova ni sa toso cake tale? Sosogataka ga, sasaga tu ga. A cau mai na gauna bau dua na marama, sa bau ka toka na dredre ni bula vakarakavi. Ka kece o sega ni o teitei ga nikua, mo na tauca ga nikua se sega ni mataka. Na tiko na process mo na lako curuma. So na veika kece o lako curuma, me ko na toro tu me challenge tu na bula. Me ka 2006 sa rogo tu mai ni sa tiko vei na squad, lako tu i tereni. Ka au sega mada ni yalolailai. Dina ni oti ga mai ni au, na gauna ga dau oti kina season league, au lade mai ra. Au sega ni dau guilecava rawa tiko na noqu itekitevu, e. Na rara mai ra, oti a lako mai me raica na rua, me tokani tale kei ira. Toso tu ga na kaukaua ni tereni. Lako tu ga vakadeitaki au mai na 2016 ga, dua na gauna balavu noqu squad tu mai. 2017, caka na Battle of the Bati. Dola na opening trial, au mani lako tu kina, sa na noqu nanuma tiko ni na yabaki ga qo mo na vakota kina me dua na ka au cakava mo na rawata kina na yabaki qo. Sa mani lako mai noqu tuvatuva, qai lako mai dua na kena ka, dua na siga Vukelulu me caka na trial. Sa takoso vei au mai na coach ni da kila, coach Rabele ni Fiji Bati na yabaki 2008, sa takoso mai, sa kaya o koya, raica, iko sa ni trial vei na qito qo, au sa na biu tiko mai vei na under 23. Kemudou na kauta dua na timi na yabaki na 2018, na sota na All Nines vei na under 23 na caka mai Brisbane. Gauna ya au sa qai sega ni via yalolailai tiko au, sa kila au na sega ni cava i ke. A qai tovolea tale na lomaqu mo na saga tale mo na reach-taka na vanua ya. Gauna ya sa qai toso tale mai kina noqu sasaga, lako mai ke 2018. Keitou sa mani digitaki me keitou kauta na matatimi ni Fiji under 23, me keitou kauta i Brisbane na All Nines, keitou mani yacova sara kina na vatagane ni semi final. Keitou mani lusi vei na semi final vei na matatimi ni Toga, keitou lai lusi tale vei Samoa na final ni bronze. Sa mani lako sara i ka, sa toso tu na bula ni gagadre, lai sarava na veika kece, bula vaqito, sa lai rai tale, sa dua tale na stage ni qito tale, sa lai sarava, sa lai mai vakila e loqu, e vakadina qo na buturara ni rakavi. Sa lako mai na kena kavi, o digitaki sara mo lai dua vei ratou na dream team se na All Nine dream team team. Vei na sota mai Brisbane, au kalougata vakalevu, au vakavinavinaka vakalevu, na ka qo au kila tiko na a veituliraki tu ga mai na Kalou. Sa veikoti tiko na Kalou ki noqu bula, au sarava kina ni na ka ga au dau vakasama tiko, e ka dina tiko na ka au cakava tiko na rakavi. Io, qai rawa vakacava mo yacova na vanua sa yacova na gauna oqo? Ko na nomu aim tu mo yacova mai na timi oqo na Fiji Bati. Vinaka, noqu lesu ga mai ya na vula o February na 2018, sa biuta sara ga dua na digidigi mo sa yawaka mada noqu veitokani tiko noqu lala. Vanua qo au sa qarava tiko baleta na sega rawa ni o qaravi Kalou tiko, qai o cakava tiko na itovo ni bula ko sega ni maroroi kina na savasava ni Kalou. Na au sa qai vakatikitiki au tu mai kina, biuta laivi na gunu, valalalai tu mai, biuta tale na tavako, sa qai toso tu ga na veigauna kece ga, sa qai toso tu ga na noqu bula sasaga. Tereni, taimi ni tereni, gauna ni moce, au moce. Tini so na gauna dau lako mai so na takoso ni veivakatovolei, io sega ni kauta tani vakadua na noqu bula tani gagadre. Me na dau sara na yabaki 2019, 2018 vosota. Me caka kina dua na trial. Na trial ya me sota kei na timi, na dua na timi ni tua mai England kei Australia, me na mai sota keitou na Fiji Resident. Au mani trial ka, mani sega ni digitaki tiko na yacaqu. Lako mai ratou na itokani, ratou vakaukauwataki au, ka ratou tukuna vei au, sega ni kena cava qo. Lako tu na bula sasaga. Ka sa qai lomaqu tu ga mo toso tu ga. Sa qai lako mai 2019, sa qai vakatulewa na yabaki qo, na yabaki ni noqu toso. Sa vakatusa sara mai na yalomu e dua na ka mo na rawata loma ni yabaki qo. Sa dina, totoka dina na italanoa da rogoca tiko ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me iCavai ena Mai TV. Ena Rakavi Me iCavai ena Mai TV, tomani tale tiko na noda veitalanoa, tavale, me yacova na gauna o ni sa vakadeitaka kina, yabaki qo, 2019. Sa yalataka, qo sara ga sa noqu yabaki. Vinaka, sa lako tu mai na sotasota ni Vodafone Cup, sa lako tu mai sa mani digitaki, sa lako mai kina i Viti na coach ni Fiji Bati Levu. Sa mai tiko i Viti, sa mai dua sara na vale, sa mai tiko i Viti, sa qai lako tu ga na vei competition e Vakarauwai. Sa qai sara ga qo me pikitaka dua na timi, sa qai vuavua na gone me veikilai koya me qito kei na matatimi ni Toga. Ena vula dua tani tu na Pacific Tri Series, se na June Test beka, dau vakayaco tu na noda Pasifika. Mani lako sara mani basika mai ka na yacaqu. Me tawa sa tusanaka tiko, turaga, me dua na ka mo na vakayacora me noqu bula ena loma ni yabaki qo. Mani kalougata vakalevu, mani qai lako mai o ratou na coach mai Nabua, sa ka, iko sa dua vei ratou na digitaki mai na matatimi Nabua, mo ni lewe na Fiji Resident. Sa mani lako i ka, soli sara vei au mo lai tutu ni vukevuke ni kavetani ni matatimi Fiji Resident, keitou winitaka kece na qito ya, na sotasota me dua na caka mai Lautoka, rua mai caka na stadium, keitou winitaka na qito ya. Qai na gauna tale ga sa veidigitaki tiko na, sa tu na finalist ni squad me lako na Pacific Game ena nines. Me caka mai Samoa. Keitou mani lako kina i ka, keitou lai rawata sara mai ka na metali koula. Ke bale ya sa qai nomu debut sara ga vaka na Fiji Bati. Debut tu mai na Fiji Bati na noda vanua. Lako tu mai, sa lako tu mai ka na veidigitaki, sa ta na nona ka sa tukuna oti o coach. Noqu qito vakaukauwa, me ta na i ke tale na laurai kina na gone tale, vaqara gone tale tu na Fiji Bati coach levu me na kauta na World Nines na caka tu mai Sydney. Sa dina. Sa lako mai ka, io, au sega ni tu noqu vakanananu ya. Au noqu itavi na, noqu first step na, me samu na ga na veitalanoa keitou cakava, me keitou rawata mada na metali koula. Dua na gauna tale ya, dua na gauna dredre sara keitou lako curuma. Sega ni vakataucokotaki na veiqaravi, na veisponsor, sega vei keitou, na ka ga qai laurai kina qo na bula ni veilomani. Kena cakacaka vata vakaukauwa, vakacauravou, vakadauqito. Me na laurai kina me taucoko na bula i takete. Mai ka keitou winitaka sara mai na koula mai Samoa, keitou lesu tale mai Viti. Vakarau sara tiko na sotasota ni Fiji Prime Minister, Fiji 13 Prime Minister, vakarau vakayaco tiko na noda vanua. Qai mani lutu tale ka na yacaqu. Vuna vaka me gauna au lutu tiko kina, e sega ni kauti au dua na yalolailai. Vuna sa, na gauna sa digitaki tale tiko kina, sa lesu mai Samoa, sa veidigitaki na coach levu. O ratou na le tolu qo sa digitaki ratou. Me ratou na lako vata kei, mo na coach ratou, me ratou lai qito vei na World Nines. Vuna au sa qai lai raica kina na, sa qai lai rai tale na mataqu na veika kece au dau raica tu. Au a sega ni tadra sara. Me dua tu ga na yabaki mo na rawata kece mai kina na ka au, au a sa tusanaka ga, turaga, yabaki ga qo mo na rawata kina na ka au gagadre tiko kina. Ia na vuna sa vakoti tiko kina na Kalou, raica ga na Kalou ga sa veivakoti tiko. Ia yacova sara na stage ya, lai sa na qito vata kei ira na tamata kece au dau saravi ira tu na TV. Au sa qai lai vakadinadinataki ira, sa qai raica matanavotu. O ira dina qo au dau tadra tu dua na gauna keimami na qito vata. Sa dina, mai na gauna o sa lai dabeca kina, se sa lai yacova kina na sasaga, se na aim o ni a aim tu kina, ni sa yaco i kea. Io, mai na gauna oqo ni sa tiko i kea, tiko tale na nomuni tatadra ki na vetaveta tale e cake mo ni na toso cake tale. Taro vinaka qori, na noqu toso tiko qo, na ka sasaga na noqu bula ka, au dau sega ni namaka tu ga mo se tuvatuva tu ga, na noqu taimi mo na toso tu ga. Mo na toso tu ga, e? Toso tu ga i liu, veika kece sa biuta mai na Kalou, na gaunisala ga sa biuta na Kalou mo sa ga, mo sa na ciqoma tiko. Vakavinavinaka vakalevu na veika kece, toso tu ga na bula ni sasaga, toso tu ga na tereni, na veika kece au lako curuma, levu sara na ka au sota, sota ka tiko, vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni solia tu mai na bula ni bolebole, na yalo ni toso tu ga na bula ni sasaga, bula ni gagadre me na toso tu ga i liu. Ia, sa vinaka, ni bera ni mai cava na veiqaravi ena siga nikua, na nodaru veitalanoa, e bau so na dredre o kila ni o lako curuma mai na gauna ni nomu sasaga? Tamani dredre, dua na taro vinaka qori, na taro qori dau vunitaka lotu ga e lomaqu, sega ni dau veivakaraitaka vakadua. Gauna dau toso kina lai tereni, se vanua au lako tu, au dau biuta tu ga e lomaqu me kakua vakadua ni dua na gauna me kila o ira na dredre au lako curuma. Na veidredre sota kaya mai vale mada ga, noqu sa mai tiko, sega ni tiko vata kei ira noqu tubutubu turaga. Vata kei na tamaqu kei na tinaqu sa mai tiko vakararavi tale vei noqu itokani. Sa qai dau wiliki au tu ga mo vaka ga au lewe ni vuvale tu. Ni sa kea sa qai toso cake tale noqu bula ni cakacaka vakaukauwa. Veika dau lako curuma so na gauna sega ni vakataucoko sara tale noqu bula ni sasaga, e dredre vakalailai. Ia au push tu ga. Ka ga sa qai dau push-taki au tu ga na veika kece mo cakava, mo yalodina kina. Na ya sa qai lako mai kina, levu na veidredre au sotava, mavoa mai. Au nanuma ni sa dau cava ka noqu qito vakararavi, sega, au toso tu ga, na gauna mada ga au mavoa kina, na au lako tu ga i tereni. So na vakasala raica mai qori sa sega ni rawa. Io vei au, au kila tu e liu qai rawa tu ga. Baleta kila tu na talent qo se tu vinaka na kena gauna. So ni cakacaka mai gauna dredre kece au lako curuma mai. Sa kamikamica ga ni da sotava na dredre, da sega na dredre. Ena sega ni vakila rawa na kamikamica ni toso, ni sa gata. Sa dina. Ia sa vinaka, mai na nomu raica na dredre kei na voravora ni sasaga, ni sasaga tu mai kina na gauna ni tekivu mai kina me yacova na gauna ni sa rawata kina na nomuni sasaga. E tiko eso ka o iko kila ni ra veivuke na nomu sasaga me yacova mai na vanua sa yaco kina oqo. Rawa ni solia e dua na gauna oqo mo vakavinavinaka vei ira o ira kece era bau veivuke na nomu sasaga cake mai. Naka, taura na gauna oqo mo vakavinavinakataka vakalevu vua na Kalou. Koya sara, me dau koya sara e solia e dua na gauna, dua na gauna tale mo lako curuma na veidredre lako curuma. Kena karua, vakavinavinakataki Tomasi Camasina. Qo dua na qase sa dau bau wilika tu ga me tamaqu dina, dau kacivi koto ga na Father Guy. Kilai levu tu mai Nabua i Viti mada ra kilai tu na Guy. Sa qai lako tu dua na gauna, sa qai dua na vosa tukuna vei au. Pena, e rua ga na malanivosa oqo sa dau vakadeitaki tu na yaloqu mo toso tu kina. Qai dua na siga oti na tereni mai ra, sa qai tukuna sara o koya, kena ka au vinakata mo yacova dua na level, rua ga na ka au tukuna vei iko mo na maroroya sara vinaka. Maroroya vinaka na savasava ni Kalou, maroroya vinaka na kaukauwa ni, na savasava ni vakaukauwa yago. Na vanua kece, dina ni dau vosa tiko vei au, levu ra dau rogoca na vosa ya, vaka dau taro vakamamada. Io vei au, au bucia tu i lomaqu, qo dua na ka dina qo. Me yacova na gauna au sa lai rawata kina na stage ya, qai raica koya sa gauna vakarau vodo kina waqavuka, sa qai qiri yani koya. Luvequ, vinaka sara vakalevu na bula vakarorogo. Sa qai dua tale na tukuna ka tukuna vei au, na gauna qo mo vakavulici iko mo tamata dau siro, mo tamata dau vakarorogo, tamata dau talairawarawa. Kena iotioti mo tamata dau vosota sara vakadede. Ni ko na taura na ivakavuvuli qo, ena tauca na wekece iko na saga tiko ni qo, ena rawa kevaka iko vakaitovotaki iko ena bula qo. Sa vinaka, totoka dina na noda veitalanoa ena siga nikua. Vakalekaleka wale ga ni bera ni mai cava na nodaru veitalanoa. Mai na nomu experience, rawa ni vakasala mada vei ira na itokani ka ra sasaga tale tu ga me ra yacova mai na vanua sa yaco kina na gauna qo. Na ka, noqu vakasala ga vei kemuni na noqu itokani na bogi vinaka dede nikua. Ke dua na ka mo na vakaiyautaki kina na nomu toso na bula vakarakavi, so sa qai bucibuci tiko me qito rakavi, so se vei tatadra tiko me yacova mai na vanua lelevu eso me na yacova. Rua ga na ka au via tukuna vei kemuni qo, mo tamata dau dina, mo tamata dau vosota. Sa dina. Totoka dina na ivakasala, kamikamica, totoka, wananavu, warumisa, da mai rogoca tiko ena vuku ni nona italanoa na turaga qo, Penaia Leveleve, ka noda vulagi tiko ena Rakavi Me iCavai ena Mai TV ena siga nikua. Me yacova tale na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.